Kadang ada cerita yang cuma bisa kita simpan sendiri, bukan karena berat, tapi karena terlalu indah untuk dijelaskan. Kayak kisahku tentang seseorang yang dulu selalu aku panggil rumah, rumah ternyaman yang pernah ada, yaitu seseorang yang hadir seperti cahaya pagi yang hangat, sederhana tapi mampu mengubah segalanya. Awalnya juga sederhana, kita cuma dua orang biasa yang kebetulan ketemu di waktu yang luar biasa. Kita nggak tahu apa yang semesta rencanain, tapi semuanya mengalir begitu saja. Kita ketawa, cerita, bahkan diam pun bisa terasa menyenangkan. Asal bersamamu, kayak dunia berhenti sebentar buat ngeliat dua orang yang tulus saling menemui dan saling mencintai. Dan waktu berjalan dan hidup pun punya caranya sendiri buat berubah. Tiba-tiba kamu pergi, bukan karena hilang, tapi karena semesta pengen aku belajar tentang arti syukur. Dulu aku sempat sedih, tapi sekarang aku tahu gak ada yang benar-benar pergi. Iya, gak ada yang benar-benar pergi. Kita cuma berpisah bentuk dari yang terlihat jadi yang terasa. Setiap kali aku berdoa, aku tahu doa itu bukan cuma sampai langit, tapi juga sampai ke kamu. Mungkin kamu gak bisa aku peluk lagi, tapi aku tahu, iya, aku tahu kamu tetap ada di tawa yang tiba-tiba muncul waktu aku ingat hal lucu tentang kamu. Di angin sore yang pelan-pelan nyentuh pipi, atau di hujan yang jatuh lembut kayak pelukan lama yang kembali sebentar. Dan sekarang, aku udah gak nangis. Iya, aku udah gak nangis lagi. Waktu ingat kamu, aku malah senyum karena ternyata semua kenangan yang dulu yang dulu bikin kita sesak, sekarang jadi alasan aku bersyukur. Karena aku bersyukur pernah punya seseorang yang begitu tulus, begitu perhatian, begitu penyabar, dan begitu begitu aku sayangi dan aku cintai. Yang pernah ngajarin aku tentang arti sabar, arti hadir, dan arti cinta yang gak selalu harus dimiliki. Aku juga belajar banyak dari kehilangan itu. Belajar tidur tanpa ucapan selamat malam dari kamu, tapi tetap punya mimpi yang indah. Belajar bangun tanpa pesan yang indah dari kamu, tapi tetap semangat buat mulai hari. Belajar jalan sendiri, tapi tetap ngerasa ditemani. Iya, aku ngerasa kamu tetap ada, tetap di sampingku. Karena ternyata kamu gak benar-benar pergi, kamu cuma berubah jadi kekuatan yang gak kelihatan, tapi selalu aku rasain. Dan anehnya, gak banyak orang tahu cerita kita. Enggak, bukan gak banyak, tapi gak ada. Gak ada yang tahu cerita kita, dan aku senang. Iya, aku tetap senang walaupun gak ada yang tahu tentang kita. Biar saja jadi kisah yang gak perlu dibagi, karena beberapa hal memang lebih indah kalau disimpan dalam doa. Sekarang, tiap kali rindu datang, aku gak lagi menolak. Aku duduk, pelan di sebelahnya. Aku ajak dia ngobrol,
tentang semua hal kecil yang dulu sering bikin kita ketawa, tentang pagi yang selalu kamu bilang paling cantik kalau dinikmati sambil ngopi bareng, atau tentang sore yang kamu sebut waktu terbaik buat bersyukur karena udah sampai sejauh ini. Dan benar aja, sekarang aku ngerti rasa kehilangan itu bukan akhir dari segalanya. Itu cuma tanda bahwa aku pernah punya. Iya, aku pernah punya seseorang yang sangat berarti seperti kamu. Dan aku sangat bersyukur, aku sangat senang, aku sangat bahagia karena pernah punya itu. Dan yang bikin sedih adalah kata pernah. Tapi aku tetap bersyukur, setidaknya aku pernah punya kamu. Karena nggak semua orang dikasih kesempatan buat ngerasain cinta sedalam itu, cinta setulus itu. Aku nggak lagi takut sendirian, karena aku sadar ternyata aku nggak pernah benar-benar sendiri. Ada cinta yang kamu tinggalin di setiap langkahku, ada doa yang kamu titipin di setiap hembus napasku, dan selama aku masih bisa bersyukur, kamu akan selalu ada dengan caramu yang tenang. Jadi malam ini, lewat podcast ini, aku cuma mau bilang satu hal sederhana. Aku bahagia, beneran bahagia. Aku bersyukur, beneran bersyukur. Bukan karena semuanya berjalan sempurna, tapi karena aku udah berdamai sama hidup. Aku udah belajar bahwa kehilangan bukan akhir, tapi awal. Awal dari cara baru untuk mencintai. Aku masih sayang, tapi aku udah bisa tertawa waktu ingat kamu. Aku masih ingat semuanya, tapi lukanya udah sembuh. Sekarang, setiap kali aku melihat langit malam, aku cuma bisa senyum kecil dan bilang, terima kasih udah pernah jadi rumah. Sekarang kamu jadi bintang yang paling terang. Iya, kamu adalah bintang yang paling terang yang aku lihat di langit malam. Aku tahu kita nggak bisa diceritain ke siapapun, karena cerita kita nggak butuh penjelasan. Cukup aku yang tahu, cukup semesta yang ngerti. Kita telah kisah yang nggak hilang, cuma berubah jadi ketenangan. Dan setiap doa yang aku bisikan pelan, kamu selalu di sana, tersenyum, menemaniku hidup dengan bahagia.